Nunaqarfiup Saqqap aasaq manna juulip ulluisa tallimaanit qulinganut niuertoqarfittut tunngavilerneqarnera inunnit 250-inngortorsiutigineqarmat KNR TV malinnaatitsivoq. Oqalugiartoqarpoq, erinarsortoqarpoq, isiginnaartitsisoqarlunilu. Saqqaq ullumi ukiunik 250-iliilluni pisortatigoortumik nilliuttorsiornera aallarnerpoq. Maannga takkussimasusi qanittumit ungasissumillu. Tamassi qamaannga pisumik tikilluaritsi. Hans Egedep tikinnerata kingorna ukiut 34 qaangiutiinnartut Saqqaq niuerfittut arfanniarfittut ajoqersuisoqarnikkullu ukiumi 1755-imi tunngavilerneqarpoq. Tunngavilinnginnerani annermik Ilulissaniit avannamut angalallutik paasiniaasartut nalunaaruteqartarnerisigut Saqqaq piukkunneqalersimavoq eqqaata arfeqarluarnera aammalu puisilissuunera ilisimaneqalermat. Aammalumi arfanniat allat Saqqaq eqqaalu nanisiarilereersimammassuk. Naggataagut Saqqaq pingasoriarluta inuummersoqquniartigu. Saqqaq inuummersorli. En, to, tre. Hurra! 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 Ukiuni kingullerni nunaqarfipput annertuumik piorsaaffiuvoq suli maannamut ingerlasumik. Tamannalu quttatissaqarput. Siunissaq isigalugu isumaqarpunga nunaqarfipput ukiorpassuarni suli atasinnaalluartoq. Uagullu innuttaasugut pisussaaqataavugut nunaqarfitta ineriartornerani peqataassalluta. Taamaalilluta nukigut kattullugillusooq nunaqarfipput nappassinnaalluaratsigu. Ulluinnarni inuuniarnermi atukkat qiviaraanni ilaatigut oqitsuinnaanngitsumik atuaqaraluarlusi, avatangiiseqaraluarlusi, tunniutiinnarasi ilissinnut upperalusi napatinnersi malugisinnaasarput tulluusimaarnaqaaq. Aammalu takutittuagarsi piumassuseqarluarlusi nunaqarfissi napatissinnaagissi. Aamma illoqarfimmiunik annertuumik ilinniarfigineqarsinnaasoq maani pissutissaqarpusi tulluusimaarutigissallugu. Avatangiisersi peqqarniitsoq minnerunngitsumillu aamma alianaatsorsuaq qularinngilara nakooqutigigissi aammalu siuaasasi piumassuseqarluarlutik nunami maani napatitsisimasut tunniussaat ilitsersuutaallu malillugit ineriartortitsisimasusi. Taamaammat qularinngilara suli siunissami pitsaasumik nunaqarfik manna aamma napatinneqarlunilu ingerlanneqarumaartoq. Ulloq Inna Katersortarfimmi kaffisoqatigiittoqarpoq, kingornalu iliveqarfimmi eqqaaniaasoqarluni. Ualikkut KGH-p illuutitoqaani assinik saqqummersitsisoqarpoq. Den værk, ja. Jensen. Arnaq. Aa, arnaq. Taavalu suu. Tassa nunaqqatigiinnut avataaneersunullu Assatoqqap saqqummiinissaa pingaartissimavaa, inuusuttunnguani kaffisartitsisoqarluta. Suuppat assit? Assit nutaanngitsut, 1900-kkut aallartinnerani pisut taavalu makkua nutaajunerusut aamma ila. Assit nutaajunerusut nutaanngitsullu. Nipagissavunga, neriussavunga, ulloq nuannersumik. Ulluni tulleriinni Saqqap arsaattarfiani pisoqaqattaalerpoq Ulf Fleischer aallarniisoralugu. Nalliuttorsiortoqarunnaarpoq Saqqap kangiani Qasigiatsiami igaasaqatigiittoqareermat. Kiatsilernerani, qaammalernerani, anoranngussuersup itertippatit, qiimmalersillutit, naaqqilersillutit, nunap massumaqaani kusassaasutut. Napaannarsinnaanngorlugit ukiup issinnersuani, aamma sikkersinnaanngorlugit nutaaliorlutit siammaassinnaanngorlugit. Timiaqqatummi ikkaviimmi ai. Minnimminngaanniit tukeqqammersimagami ai. Sullunit suli misilinneqarnikuunagit. Ataasiinnaq tallimanik arfininngornersaappat, ataasiinnaq tallimanik arfininngornersaappat, januar, februar, december, inuuneq taamaarusaartoq. Taamatut ingerlarusaartoq. Aasiit taamatut ukiorsimallugu illuanni saassimalereersoq, sumi tamaani taserakasinni ulikkaartoq. Inuk aggerusaartoq, saniporusaartoq. Qanilliartorluni ilisarnarsiartoq. Tassami taserakasimut pusingarpoq. Taaka taserakasimut pusingarpoq. Tikiserlugu qulanerlugu. Tikiserlugu allaanngilaq. Tuttutu, tuttutu, massinniarsariusaartoq. Tuttutu, tuttutu, massinniarsariusaartoq. Aa, ila natsinna, aa, natsinna, aa. Ukiarluni taamatut apereertoq, sumi tamaani niffakorsuarni ulikkaartoq. Ataasiinnaq tallimanik arfininngornersaappat, januar, februar, december, inuuneq taamatut ingerlarusaartoq. Aasiit taaka inuk aggerusaartoq, sasaniporusaartoq, taaka sasaniporusaartoq, tassami taaka apusinersuarni pusinga, taaka apusinersuarni pusing, tikiserlugu, qulanerlugu inuttakassaaq, appapapersinnaajunnaarsimasoq, ila natsinna, aa, natsinna, aa. Pilluarneq nanilaqaaq ujagara, torluit nalaani ukiuni tappigeqqasutut uitsikkamma. Takutippat pilluarneq pakkukkakkit. Siornagut nalusarluinnara. Ai pakkukkassi kissalaartusi. Silarsuanngeraassi asaavassi. Silarsuup nuanni Susan nuuffigisarput. Sarnissussavassi perluinut. Inuunera sinnerlugu. Inuunerup nalunartuisigut. Manna nuannerluta suli najorakku. Sumikkaluaruma najorakku. Uummakkissaqarfigisara. Nuila seqila seqinersuata akisunnerata. Uisikkut igitsinniarannguit. Imaattorsortarai sululinnguuvutit. Qaqangattarsari. Nalliuttorsiortitseqataasoq aliikkusersuisussarsiorluarsimasoq Ilulissani Sermermiut ittuat Mooqqu ullormi siullermi appisimaarpoq. Silaanni pallugu ullornersorlugu. Qilaat pannainornartoqqallillugu. Kiisa angerpaa. Aqaguani meeqqat ulloqartinneqarneranni Saqqarmiut kingornalu Ilimanarmiut qitinnermik takutitsipput. Put your hands up. I said, put your hands up. Buckle up, sit back, and enjoy the ride. Saqqarmiuinnukku saqqarmiuara. Massakkut saqqarmiorujussuuvoq. Atagu. Maangalaassarsa. Piaarpugut. Illarilereerpit? Suu. En, to, tre, fire. Naa, uanga. Nipitu. Tiivangiarpunga iliunnuna isaqiunnuna issitaja pappataja. Unnukkut Varsti Mathiussenip isiginnaartitsissutigaa Saqqami meeraalluni ukiup ingerlanera. Pinnarisanguarput. Sorpassuupput, amerlapput kisianni soorunami aamma isiginnaagassiaq sivisussanngimmat piiaarujussuartariaqarsimavunga aamma oqaaseqarnermik. Tassa kisianni tassa meeraanerput uagut taamanikkut taamaapput 60-ikkut naanerani. Qeqertarmiut Saqqarmiunut immikkut tunissutertik erinarsorpaat, kingornalu tunissuteqarput Saqqarmiut maanna allani nunassissimasut. Matumuunalu nunaqqatigisimasagut sinnerlugit Saqqarmiut tamaasa ukiut 250-inngorlugit nalliuttorsiornissinni qamannga pisumik pilluaqqungaarpatsigit siunissamilu Saqqaq inuilu ingerlalluarnissaanik kissaallugit. Maanna qularaluarparput komiteeminngaanniit Uno maannalaarsinnaappat tunniussassarput Siakki annertussuseqarpoq 5.856 kroner 50 øre. Perlequjaarsuarnik taasat aliikkusersuillualaavikkamik inunnik qiimmisaartitseqaat. Qujan. Qeqertarsuarmiut nilerneq ajoramik. Nilernermut kursuseriarama ukiut kingulleq. Utaqqilaarti imanna nilertalernikuuvunga. Ajulaarama. Kalaallit Nunaanni tikilluaritsi. Naamma torusukkut uingajappugut. Kanngusuusaarnaartama alersersuineq. Nitsikka qimassiaq aamma putoorsimagami kiammalia sumi tamaani papaleruttorlaa papapapamo. Qatuleriallaarama putuniulikkaartoq pisinissannullu inortuulluta ilaa. Pisiniarfiit ammarami qulinut taava ataatsimik aallartussaq taava aamma siilluta iluasaraata. Taava misigilerpunga aamma ulloqeqqartoq. Taava pisattakka miloriussuutiginni ilaa suli panerneqanngitsut ilioraannapajoriarlugit nitsikkat nitsit pisiniarnissannut Petersenimut inuuttoorlunga. Taava aamma akiliummik nalinga nuinnartaramikku. Ilaa uoqartarami 10.000, 100-mik qaangilaaginnassuan. Aluumakku uanga ateqarpunga Tuumarsi Kissik. Uanga qallunaatut imminut taasarpunga Tumaasi. Kisianni nalunnginnerusumik akornanni Tuumamik taasarpaanga. Taamanikkut akornanni saqqummeqqaarami tassa qarattamu nukimmut eqqarsaataagami ila. Attaqqasaarama qarattamu nukimmut eqqarsaataagami. Takussuarsi ilumoortoq taava qarattakkut nukikkut eqiissuunga. Nunarsuup avannaarpiarsuanut aallaat pinnginngissanut Kalaallit Nunaannunnguaq. Atsakkualoortikkigit. Tamaanga, tamaanga. Saqqarmiut nunaqarfimmit tunngavilerneqarneranik 250-inngortorsiornerata malinnaaviginera tamaanga killittariaqalerpoq. Aqaguani Saqqarmiut tikeraartullu nunaqarfiup kangianiittuanut qasigissanukaapput igaasariartorlutik nuannisariartorlutillu. Soorunami siullerpaallunga kukutteqqaartariaqarpunga nunani takujuppallaaqigakkit. Waa. Taannaqalumi. Tamaani ingaariartarpusi. Tassa tamaani. Suu, sumut tamaanga arlaannik ingaariartarpunga. Aamma Sartunnamiittarpunga. Arlaannik sumut tamaani. Alianaakkaangat ingaariartarpunga.